Spargo Bogyankova, Armenia Batbeko Gyanaka, Varjes Abrimo Huisov, Uzumem Yerkel Kezimho, Ve Saredut Zorerut, Uzumem Chabres Badraz, Ketnes Lusavora Baka, Uzumem Chabres Badraz, Ketnes Lusavora Baka, Armenia. Destacamos la presencia en sala de las siguientes autoridades: el arzobispo primado de la Iglesia Apostólica Armenia, Monseñor Hagop Kelenjian, la cónsul honoraria de la República de Armenia, licenciada Alicia Abrahamian, llegada desde Armenia, la licenciada filóloga Anilia Beyazarian, directora del Museo Hovhannes Tumanian de la República de Armenia. Agradecemos la presencia en sala del embajador de Chile en Uruguay, señor Rodrigo Hume, la señora Laurence Arnoux, consejera de Cooperación y Acción Cultural de la Embajada de Francia, el licenciado Sebastián Hagopian, del Departamento de Relaciones Internacionales de la Intendencia de Montevideo, la señora Isabel Roa, de la Embajada de Canadá, el señor Sergei Shumilov, consejero de la Embajada de la Federación de Rusia en nuestro país. Y corresponde, teniendo en cuenta los hechos de público conocimiento, la muerte, el asesinato de población civil, de niños en el Alto Karabaj, iniciar este acto con un minuto de silencio en honor a las víctimas. Más de 200 personas murieron en las últimas horas tras los ataques de Azerbaiyán y de Turquía. Honramos la memoria de los caídos con un minuto de silencio. Muchas gracias. Hace 32 años, el voto universal, la convocatoria a las urnas, determinaba que el pueblo de Armenia, la ciudadanía, en base a la legislación vigente, hacía las cosas como corresponde y declaraba el inicio de una nueva era política de una nación de 5.000 años. Parece contradictorio, una nación de larga data con un Estado de 32 años, pero es la realidad. Y el respeto al derecho de decidir del pueblo de Armenia es lo que nos convoca hoy, y esa decisión hoy es defendida. La República de Armenia es la garantía, es la pupila de nuestros ojos, y por ello hoy estamos aquí. Defendemos a Armenia, defendemos a su pueblo, al Estado que se ha formado hace 32 años. Continuamos el acto entonando los himnos nacionales, introducción y coro del himno nacional uruguayo y luego el himno de Armenia.
Antes de dar paso al conjunto Yerevan 50 con su canto, con su fervor, con su arte, el mensaje de la Organización Multiinstitucional Armenia del Uruguay. Celebramos hoy el 32º aniversario de la independencia de la República de Armenia. Agradecemos a todos ustedes por su presencia. El acto del día de la fecha está marcado por la difícil situación que vive el pueblo armenio. La agresión de la alianza turco-azerbaiyana, que ha incluido bombardeos con víctimas civiles, entre ellos niños, ha logrado sus objetivos. Artsaj ha capitulado y se prevé que en los próximos días su población será evacuada a la República de Armenia para ponerla a salvo, abandonando así el suelo que sus ancestros ocuparon desde hace siglos, incluso desde antes de la existencia de los pueblos turcos en la región. Se ha consumado así un crimen de lesa humanidad. El gobierno de la Federación de Rusia, encabezado por Vladimir Putin, que se comprometió como garante de la paz alcanzada el 9 de noviembre de 2020, no pudo cumplir como se esperaba. La misión de paz que está presente en Garabag no logró garantizar la paz. Sin embargo, hay que destacar el esfuerzo que los soldados rusos han realizado. Sin embargo, los resultados no son satisfactorios, pero es justo honrar la memoria de los soldados rusos que cayeron en Garabag por las balas azerbaiyanas. Algunos gobiernos del mundo, en instancias internacionales como el Consejo de Seguridad de las Naciones Unidas, hicieron oír sus voces con la exigencia de suspender la agresión. Otros actores guardaron silencio, que lejos de ser neutral, favoreció los planes de la parte agresora. De esa forma, el pueblo armenio quedó aislado, porque nada ni nadie cambió el curso de los hechos que se preveían, que en definitiva era lo que importaba. El gobierno uruguayo tuvo hace pocos días oportunidad de expresarse, nada menos que ante la Asamblea General de las Naciones Unidas. Nada dijo de este conflicto. Su silencio asestó un duro golpe a las expectativas que tenía la colectividad armenia del Uruguay, integrada en su mayoría por ciudadanos uruguayos descendientes de armenios, plenamente integrados en la vida y el trabajo por el engrandecimiento de nuestro país. Lo anterior nos resulta aún más difícil de comprender, teniendo en cuenta la tradicional postura uruguaya en defensa de la cuestión armenia. Fue el primer país en el mundo en reconocer el genocidio armenio en el año 1965. Aspiramos a que Uruguay, a través de sus autoridades, se pronuncie sobre este asunto y ayude a las personas afectadas. Esta celebración no puede omitir la angustia y el dolor que nos provoca esta nueva realidad. El odio interétnico, la armenofobia y la decisión de hacer desaparecer al pueblo armenio de sus tierras ancestrales impulsaron al gobierno de la República de Azerbaiyán, con el apoyo del gobierno de Turquía, a esta nueva agresión que probablemente no sea la última. Como señaló el doctor Luis Moreno Ocampo, ex fiscal general de la Corte Penal Internacional y experto en este tema, había un genocidio en curso, según lo definido en la Convención para la Prevención y la Sanción
del delito de genocidio adoptada por las Naciones Unidas el 9 de diciembre de 1948 y de la cual Uruguay es signatario. El objetivo de limpieza étnica de Artsaj, Nagorno-Karabaj o Alto Karabaj está en marcha. Evocamos estos 32 años de la independencia de la República de Armenia con la mirada y el corazón puestos en la suerte de nuestros compatriotas de Artsaj, con la esperanza de que la justicia algún día se imponga, que se respete el derecho de los pueblos a vivir y construir en paz, forjando un futuro mejor para todos los que habitan en su tierra milenaria. Muchas gracias. Y ahora sí, la convocatoria al grupo, al conjunto uruguayo de música armenia, para que nos dé el bálsamo de la música en estos días aciagos, dramáticos, tristes, en los que han muerto muchos compatriotas, niños, jóvenes, por las bombas lanzadas por Azerbaiyán con el aval y el patrocinio de Turquía. Convocamos a Yerevan 50 a que brinde su participación musical, interpretando 2 canciones en el idioma de nuestro pueblo, en la lengua oficial de la República de Armenia, en ese pasaporte que los armenios del mundo con 5.000 años de cultura tenemos, que es nuestro idioma. Yerevan 50, una vez más presente en un acto en el que se evoca a Armenia, a su país, a su estado y a su cultura. Bienvenidos. Krishna,
precisamente esta canción destacaba la vocación de vida, la cultura por asegurar, garantizar la eternidad de nuestro pueblo ante los embates del enemigo que pretende eliminar de la faz de la tierra, aplicar esa armenofobia intolerable. Lo que decíamos en el mensaje prácticamente, literalmente está expresado en esa canción. El pueblo armenio seguirá buscando las formas para asegurar su vida en Armenia, y la diáspora está con la República de Armenia, con el Estado que hoy estamos enarbolando, destacando ante un nuevo aniversario. Destacamos, antes de continuar con la música, con las canciones, la representante diplomática de la Embajada de Estados Unidos aquí presente. También agradecemos y destacamos la presencia de la comunicadora periodista Silvia Pérez, directora de Deportes de la Intendencia de Montevideo. Y precisamente el territorio de Artsaj, donde no es solo un territorio, hay gente que vive allí, sigue derramando sangre. Las balas azerbaiyanas siguen asesinando seres humanos que son armenios, pero son seres humanos, y nosotros hoy nos rebelamos ante esa injusticia y le cantamos precisamente al pueblo de Artsaj, al pueblo de Armenia, junto a Yerevan 50, Mer Artsaj, Mer Hayastan, nuestra Artsaj, nuestra Armenia. Հերոսներու աշխար, կաշվարտան և անտրանի, մեր վարդավետ գոմիդաց, մեր Հայաստանը սիրելի, հերոսներու աշխար, կաշվարտան և անտրանի, մեր վարդավետ գոմիդաց, ձեզ համար բիդի երկենք, մեր Արցախ, մեր Հայաստան, ձեզ բովիդի ամրենք, ձեզ համար բիդի երկենք, մեր Արցախ, մեր Հայաստան, ձեզ բովիդի ամրենք։ Արարատն ու Սևան, Էջմիածին և Խորովիրա, մեր քղեցիկ Երևան, պիտի պայլին հավիդյան։ Արարատն ու Սևան, Էջմիածին և Խորովիրա, մեր քղեցիկ Երևան, պիտի պայլին հավիդյան։ Ձեզ համար պիտի երկենք, մեր Արցախ, մեր Հայաստան, ձեզ բովիդի ամրենք, ձեզ համար պիտի երկենք, մեր Արցախ, մեր Հայաստան, ձեզ բովիդի ամրենք։ Քնում է թևի Արցախ, բարձր սարեր Երևան, տեսնում են զինվորները, մարդունում անունները, քնում է թևի Արցախ, բարձր սարեր Երևան, տեսնում են զինվորները, մարդունում անունները, ձեզ համար պիտի երկենք, մեր Արցախ, մեր Հայաստան, ձեզ բովիդի ամրենք, ձեզ համար պիտի երկենք, մեր Արցախ, մեր Հայաստան, ձեզ բովիդի ամրենք, մեր Արցախ, մեր Հայաստան, ձեզ բովիդի ամրենք։ Bálsamo al alma en estos momentos tristes, dolorosos, aciagos que está viviendo el pueblo armenio a raíz de estos ataques. Sin embargo, la creación, la actitud positiva de nuestro pueblo y ese sentimiento de espíritu inquebrantable se ha dado en todos los periodos. Y en este momento de
de complicaciones y de incertidumbre, la Organización Multiinstitucional Armenia del Uruguay ha querido demostrar la importancia de tener un Estado con instituciones, con organismos, y acercar al Uruguay a una joven y talentosa profesional para que traiga desde Armenia un mensaje y nos presente en este contexto la obra del principal poeta, escritor del pueblo armenio, el poeta nacional, el poeta de todos los armenios. En el marco de convenios oficiales con el Ministerio de Educación y Cultura de Armenia, se ha logrado que llegue especialmente a Uruguay y también irá a la Argentina la filóloga licenciada Ani Yariazarian, quien es directora del museo que conserva la memoria creativa del poeta, escritor armenio Hovhannes Tumanyan. Ella es la oradora principal de este acto. Su mensaje en nuestro idioma armenio será traducido por el compañero filólogo Hovhannes Bodukian, quien es el nexo en la Universidad de la República para llegar al pueblo uruguayo con la cultura y el idioma armenio. La licenciada Yariazarian llegó hace pocas horas a Uruguay. Es su primer encuentro público, que va a tener otras instancias mañana en el Jardín Botánico a las 13:30, con ese homenaje que hará la Intendencia a la colectividad armenia, y también una alocución en la Universidad de la República. Visitará el Colegio Nubarian de Ugao y tendrá otras instancias para transmitir precisamente ese bagaje cultural que los armenios tenemos en todas las áreas: la literatura, la música, como muchos conocen al compositor Aram Khachaturian, que este año fue homenajeado también. El pueblo armenio demuestra su derecho a seguir existiendo con esa creación, con ese bagaje cultural. Recibimos con un fuerte aplauso a Ani Yariazarian. Sevgili Ani, gelsin profesör Karimanos, Բարի երեկո, հարգելի դիվանագետներ, հյուրեր, սիրելի հայեր։ Estimados diplomáticos, invitados especiales, queridos armenios. Ուրուգվայի Հանրապետության մայրաքաղաքում Թումանյանի մահվան 100-րդ տարվա ընթացքին տեղի ունեցող այս կարևոր օրվա հանդիսությունը, որ նվիրվում է Հայաստանի Հանրապետության անկախության 32-ամյակին, անշուշտ մեծ խորհուրդ ունի։ Քանի որ ինչպես մեր մեծ բանաստեղծն է ձևակերպել, մի ազգ մի ուրիշ ազգի հետ շփվում ու կապվում է իր քաղաքական խնդիրներով կամ մշակութային փոխազդեցություններով։ Լինելով առաջին երկրներից մեկը, որի հետ Հայաստանի երրորդ անկախ հանրապետությունը հաստատեց ամուր դիվանագիտական հարաբերություններ, Ուրուգվայի հանրապետությունն իր մեծագույն աջակցություն է բերել հայ ժողովրդին պատմական կարևորագույն մի փուլում, երբ հայոց ցեղասպանության 50-րդ տարելիցին հնարավոր էր դառնում մարդկությանը բարձրաձայնելու հայ ժողովրդի կրած սարսափելի կոտորածի մասին։ Este acto en este día tan importante que se lleva a cabo en la capital de la República Oriental del Uruguay, en el año del centenario de la muerte de Tumanyan, y que está dedicada al 32º aniversario de la independencia de la República de Armenia, tiene su gran simbolismo, ya que, como dijo nuestro gran poeta, una nación se vincula con otra a través de sus cuestiones políticas o sus mutuas influencias culturales. Siendo de los primeros países con los que la Tercera República Independiente de Armenia estableció firmes relaciones diplomáticas, Uruguay ha brindado su gran aporte en un momento histórico significativo para el pueblo armenio, cuando en el cincuentenario del genocidio se hacía posible hacer escuchar al mundo sobre la terrible matanza sufrida por el pueblo armenio. Հայ ժողովրդի պատմությունը լի է դառնություններով, զրկանքներով, բայց հայի անկոտրում կամքը նրա անկախ ապրելու իրավունքի հենասյունն է։
La historia del pueblo armenio está llena de amarguras, privaciones, pero la inquebrantable voluntad del armenio es la columna sobre la que se sostiene su derecho de independencia. 19-րդ դարում, երբ առաջին հայ տարագիրները Վասպուրականից, Խարբերդից հաստատվեցին այս հողի վրա, նույն շրջանում հեռավոր կովկասյան քաղաքներից մեկում, Հայաշատ Թիֆլիս քաղաքում, Թումանյան մարդն ու բանաստեղծը տակավին երիտասարդ սկսել էր իր ակտիվ հասարակական գործունեությունը ի նպաստ պետականություն չունեցող իր ժողովրդի, նրա գոյության, ինքնաճանաչողության, սեփական երկիր ունենալու իրավունքի ձգտման գիտակցության բարձրացման։ Այդ ճանապարհը դյուրին չէր անշուշտ։ Տարիներ շարունակ պետականությունից զրկված մի ժողովուրդ, որ պատառ եղած հազիվ էր իր կյանքն ու գոյությունը ապահովում տարբեր տերությունների ենթակայությամբ, առավելապես ռուսահայությունը, հեռացել էր սեփական ազգային մշակույթի, պատմության, անգամ լեզվի իմացությունից ու գիտակցումից։ Cuando en el siglo XIX los primeros refugiados armenios se establecían en estas tierras, venidos de Vaspuragan, Harpert, en el mismo periodo, en una de las ciudades del lejano Cáucaso, en Tiflis, que contaba con una gran población armenia, Tumanian, el hombre y poeta joven aún, había comenzado su intensa actividad social en favor de la preservación, el autoconocimiento, el elevamiento del nivel de conciencia de un pueblo que aún no conformaba un Estado, de tender hacia su derecho a tener un país propio. Ese camino no era fácil, por supuesto. Un pueblo privado de Estado a lo largo de los años, que hecho trizas apenas si podía garantizar su vida y su existencia como súbdito de otros estados. Y particularmente los armenios de Rusia se habían alejado del conocimiento y la conciencia de su cultura nacional, su historia e incluso de su idioma. Միազգ շատ կարող է կորցնել աշխարհում, գրում էր այդ օրերի Թումանյանը, բայց դարձյալ կապրի ազգային կյանքով կզորանա, թե ունի իր սեփական գիժն ու գրականությունը։ Այսքան դարեր ապրած ծերացած ժողովուրդ եւ դեռ չի ըմբռնել իր կյանքի ներքին իմաստը, անցել է ակտիվ ու անհամար փորձերի ու փորձությունների միջով եւ չի հասկացել, խորամուխ չի եղել, եզրակացություններ դուրս չի բերել այդ փորձերից, չի ստեղծել մի անհատական զուտ ազգային կյանքի օրենք։ Ազգային կյանքի օրենք ասելով Թումանյանը նկատի ուներ ազգային այն հիմնական գաղափարախոսության ձևակերպումը, դեպի որի իրականացումը պիտի ուղղված լիներ յուրաքանչյուրի ջանքն ու գործը։ Una nación puede perder muchas cosas en el mundo, escribía Tumanian en aquellos días, pero seguirá viviendo su vida nacional si tiene letra y literatura propia. El armenio es un pueblo que ha vivido tantos siglos que ha envejecido, pero no ha comprendido aún el sentido interno de su vida. Ha atravesado innumerables pruebas y no ha comprendido, no ha profundizado, no ha sacado conclusiones de esas experiencias. No ha creado una ley de vida individual exclusivamente nacional. Al decir ley de vida nacional, Tumanian tenía en cuenta la conformación de una ideología nacional básica hacia la concreción de la cual debían estar dirigidos los esfuerzos y las actividades de cada individuo. Դրա համար նախև առաջ անհրաժեշտ էր ազգային ինքնուրույն գործելու գիտակցություն, որ բազում արհավիրքների ընթացքում արել էր անգիտության աստիճան։ Հայ մտավորական մարդու հոգում ծնված ցավը իրավունք էր տալիս նրան նախ բարձրաձայնելու այն բոլոր սխալները, որ թույլ է տվել իր ազգը, ապա եւ հմուտ բժշկի նման դեղատոմսեր առաջարկել եւ ակտիվ գործել նրա վերքերը շուտ ապակինելու եւ կրկին ոտքի կանգնեցնելու համար։ Այսքան փորձություն ու տառապանք ունեցած մի ժողովրդի անվայել է անգիտանալ իր կյանքը ու ծփալ, տարուբերել, ժամանակի ալեկոծության կմաճույքին անձնատուր լինել։ Եթե դրությունը հասկանալի է խաբար բազմության համար, ներելի չէ մտավորականներին, նրանք պետք է առաջացնեն, որոնեն, ցույց տան, թե որն է այս ժողովրդի ճանապարհը։ Para ello, la nación, que como consecuencia de las múltiples calamidades se había apagado hasta el grado de la inconsciencia, necesitaba antes que nada conciencia para actuar por sí sola. El dolor surgido en el alma del intelectual armenio le daba derecho en primera medida a poner en evidencia todos aquellos errores que su nación había cometido y después, como un médico capacitado, proponer recetas y obrar activamente para curar rápidamente sus heridas
heridas y para volver a ponerlo en pie. No es digno de un pueblo que ha pasado por tantas pruebas y tanto sufrimiento no tener conciencia de su vida y balancearse yendo y viniendo, entregado al capricho del oleaje del tiempo. Si esta situación puede ser comprensible en el caso de la multitud que está en tinieblas, no es perdonable para la intelectualidad. Ellos deben estar un paso adelante, mostrar cuál es el camino de este pueblo, escribía Թումանյան en 1910. Ազգի համար ճակատագրական քայլի կատարումը, անկախության հասնելու ձգտումը եւ ապա դրա պահպանումը պահանջում էր գիտակից հասարակության ձևավորում։ Ահա թե ինչու էր Թումանյանը, որպես իր ժողովրդի նվիրյալ մտավորականի կարևորում կրթության, սեփական ազգի պատմության իմացության, ինքնաճանաչության հարցը։ Եվ մինչ Հայաստանի առաջին հանրապետության ձևավորումը, դեռևս 1917 թվականին Թումանյանը նախաձեռնում է հիմնադրելու Հայկազյան ընկերությունը, որը միավորելու էր ազգի գիտնականներին և մտավորականներին, ինչպես նաև գործարար հատվածին, որի ֆինանսական ներդրումները պիտի նպաստեին հատկապես հայագիտության և հայ պատմագրության զարգացմանը։ Հայկազյան ընկերության կանոնադրության հիմքի վրա Ալեքսանդրապոլ քաղաքում բացվեց հայկական առաջին պետական համալսարանը, որը կարճ ժամանակ անց 1919-ին տեղափոխվեց քաղաքամայր Երևան և կոչվեց Երևանի պետական համալսարան։ Բարձրագույն ուսումնական հաստատությունը Թումանյանի համար անկախ պետության հիմնասյուներից էր։ Մեծ էր նրա ոգևորությունը համալսարանի ստեղծման գոյությամբ, ինչը տեսնում ենք 1920 թվականի հունվարի 30-ին համալսարանի ղեկավարությանն ուղղված նամակում։ Սրտագին շնորհավորում եմ հայկական առաջին համալսարանի բացումը Հայաստանում։ Մեր ժողովրդի բռնակալներից ֆիզիկապես ազատելուց հետո պիտի ազատել նրա միտքը և հոգին խավարի ու տգիտության բռնակալությունից և հաղորդակից անել լուսավոր մարդկության ու տիեզերքի մեծ կյանքին։ Մեր դարավոր մաքարումներով մենք դրան ենք ձգտել ամբողջ ցեղով։ Հայկական համալսարանը պիտի կատարի այդ մեծ ու նվիրական գործը։ Հայ գրողների կյանքն ու բախտը անխզելիորեն կապված է հայոց համալսարանի կյանքին ու բախտի հետ։ Կեց է ազատ Մայր Հայաստանը, կեց է ազատ Հայաստանի ազատ համալսարանը։ El paso decisivo para la nación, el anhelo de alcanzar la independencia y su preservación, exigía la conformación de una sociedad consciente. He aquí el porqué de que Tumanyan, como abnegado intelectual de su pueblo, le daba importancia a la educación, al conocimiento de la historia propia, a la cuestión del autoconocimiento. Aún antes de la conformación de la Primera República de Armenia, en el año 1917, Tumanyan preveía la fundación de una asociación llamada Haikazyan, que habría de congregar a todos los científicos e intelectuales de la nación armenia, así como al sector empresarial, cuyo aporte financiero contribuiría al desarrollo especialmente de la armenología y la historiografía armenia. Sobre la base del reglamento de la asociación, se abrió en la ciudad de Alexandropol, actual Gyumri, la primera universidad estatal de Armenia, que poco tiempo después, en 1919, se trasladó a la capital, Yerevan, y se denominó Universidad Estatal de Yerevan. La creación de un centro de estudios superiores para Tumanyan era una de las columnas centrales del Estado independiente. Tan grande era su entusiasmo por la creación de la universidad que en la carta dirigida a las autoridades de la universidad el 30 de enero de 1920 escribía: «Felicito de corazón la apertura de la primera universidad armenia en Armenia. Después de liberar físicamente a nuestro pueblo de los tiranos, debemos liberar su mente y su alma de la tiranía del oscurantismo y la ignorancia, y comunicarla con la humanidad iluminada y con la gran vida del universo. En nuestra lucha secular ha tendido a ello toda la nación. La Universidad Armenia ha de realizar esta gran tarea. La vida y la suerte de los escritores armenios está entrelazada indisolublemente a la vida y la suerte de la Universidad Armenia. Viva la liberada Madre Armenia, viva la libre Universidad de la Armenia libre».
Ցեղասպանված ժողովրդի համար իր հայրենիքի փոքրիկ հողակտորի վրա անկախ պետականության հաստատումը երազի նման մի բան էր, բայց եւ երկար դեգերումներից ու տառապանքներից հետո հաղթանակող ճշմարտության եւ առաջադիմության ժողովրդական մեծ ձգտումը բերեց իր արդյունքը, ապագայի լուսավոր հույսերով լի։ Այդժամ կարևոր էր կարող ու գիտակ ուժերի հայրենիք վերադարձի կազմակերպումը, նրա հոգևոր ու քաղաքական կյանքի վերածնունդը։ Թումանյանը ևս լի էր այն մեծ հույսով, որ առաջին հանրապետության մեկամյակին Հայաստանի Հանրապետության կառավարության ուղղված նամակում պիտի ձևակերպեր, թե ծանր փորձություններից արժանավայել դուրս եկած եւ թանկ գնով քաղաքական ազատություն ձեռք բերած ժողովուրդը այսուհետ կարող պետք է լինի հմտորեն առաջ տանել իր պետական կյանքի նոր նավը առաջադիմության եւ կուլտուրայի ճիշտ ուղիով։ Para un pueblo que había padecido un genocidio, el establecimiento de un Estado independiente en un pequeño fragmento de su patria era algo parecido a un sueño. Pero después de un largo andar y de numerosos sufrimientos, el gran anhelo popular de verdad y progreso produjo su resultado, lleno de esperanzas luminosas de futuro. En ese momento era importante la organización del retorno de las fuerzas capaces y conscientes a la patria para el renacimiento de su vida espiritual y política. Tumanyan también estaba lleno de esa esperanza, tanto que en el primer aniversario de la Primera República, en la carta dirigida al gobierno escribió: el pueblo que salió dignamente de las pesadas pruebas y alcanzó a un precio muy alto su libertad política, puede y debe de ahora en más conducir hábilmente la nueva nave de la vida estatal por el camino correcto del progreso y la cultura. Եվ այդ առաջադիմությունը կարևոր էր այնքան, որ անկախ պետականության հիմնումից հետո յուրաքանչյուր քաղաքացի բարձր գիտակցում պիտի ունենար, պահպանելու ձեռք բերածը, շենացնելու եւ իր հավասար դիրքն ու դերն ունենալու աշխարհի պետությունների շարքում։ Քանի որ պատմության երկար ընթացքին բացում են օրինակները, որ եթե ինքը հայ ժողովուրդը ֆիզիկապես, ֆինանսապես, բարոյապես անկարող է իր անկախությունը պաշտպանելու, ոչ մի պետություն էլ հանձն չի առնում նրան հովանավորելու եւ պաշտպանելու։ Y ese progreso era importante en tanto que después de la fundación del Estado independiente, cada ciudadano debía tener un alto grado de conciencia para preservar lo alcanzado, para hacer progresar al Estado y ponerlo en igualdad de condiciones en el grupo de los demás estados del mundo. Ya que a lo largo de todo el proceso histórico son muchos los ejemplos de que si el pueblo armenio no está en condiciones de defender por sí mismo su independencia física, financiera y moralmente, ningún Estado se hace cargo de apoyarlo y defenderlo. Խաղաղության, քաղաքակրթական առաջադիմության, քաղաքական ու տնտեսական զարգացման նպատակով գործող Թումանյանի համար ծանր հարված էր սեփական ժողովրդի քաղաքացիական պատերազմի ականատեսը լինելը։ Նրա պատկերացումներում պետության կառուցման մոդելը ամուր փոխգործակցության, փոխվստահության եւ նպատակաուղղված գործունեության վրա էր հիմնված։ Ամեն մի հայ պետք է զգա, որ ինքն ազատ Հայաստանի քաղաքացի է, ասում էր բանաստեղծը, եւ գալիս է գործակցելու իր երկրի կառավարությանը։ Հայաստանի ազատ հողի վրա նաշինելու է իր ազատ ու առատ տունը, հայկական բարձրավանդակի վրա զարգացնելու է իր ազգային հանճարը եւ իր խոսքն ասելու է աշխարհին։ Նա կարող է եւ իր կարողությունով նա իրավունք ունի։ Para un Tumanyan que actuaba por la paz, el progreso civilizatorio y el desarrollo político y económico, era un duro golpe ser testigo de la guerra civil de su propio pueblo. En su concepción, el modelo de construcción del Estado estaba basado en una firme cooperación, confianza mutua y actividad objetivada. Cada armenio, decía, debe sentirse ciudadano de la Armenia libre y cooperar con el gobierno de su país. Sobre la tierra libre de Armenia ha de construir su casa libre y llena de abundancia. Ha de desarrollar sobre la meseta armenia su genio nacional y ha de decir su palabra al mundo. Puede, y con sus potencialidades tiene el derecho de hacerlo. Հայաստանում կար ժամանակ անց խորհրդային կարգերի հաստատման դժվարին ճանապարհին
Թումանյանը կանգնած էր սեփական ժողովրդի իրար դեմ դուրս եկած երկու կողմերի հաշտության բարդ դիզակետում, ամեն կերպ ջանք գործադրելով կանխելու մեծ արյունահեղումը։ Սեփական կյանքը վտանգելով 1921 թվականի գարնանը նա Երևան մեկնեց, իր հեղինակությամբ հաշտություն բերելու կողմերի միջև։ Ոչ հեղող ղեկավարությունը եւ ոչ էլ բոլշևիկյան կառավարությունը չէին հավատում նրա ազնիվ նպատակին, ինչի արդյունքում շուրջ 1 ամիս Թումանյանը Երևանում ենթարկվեց տնային կալանքի։ Չնայած բազում անորոշությունների, զրկանքների եւ իր նկատմամբ եղած հարձակումների, հայրենիքում այդ պահին լինելը չափազանց կարևոր եղավ։ Իր իսկ խոստովանմամբ, լավ արի որ եկա, երբ ամեն բան իմանաք կտեսնեք, որ շատ լավ արի որ եկա, շատ կյանքեր են ազատվել եւ մարդ զարմանում է, երբ տեսնում է, թե ինչ տեսակ դրություններ կարող են լինել, երբ մարդկանց ինչպես կորուստը, այնպես էլ փրկությունը, այնքան հեշտ կարող է լինել։ Poco después, en el difícil camino de consolidación del orden soviético en Armenia, Tumanyan estaba parado en el complejo sitial de buscar el acuerdo entre las partes beligerantes, tratando por todos los medios de detener el gran derramamiento de sangre. Poniendo en riesgo su propia vida en la primavera del año 1921, partió a Yereván para lograr por su mediación el acuerdo entre las partes. Ninguna de ellas, sin embargo, creía en la nobleza de sus objetivos, por lo que durante todo un mes Tumanyan fue sometido en Yereván a prisión domiciliaria. A pesar de la incertidumbre, de las privaciones y de los ataques contra su persona, el estar en esos momentos en la patria fue extremadamente importante. Él mismo lo confesaba: hice bien en venir. Cuando lo sepan todo verán que hice muy bien en venir. Se salvaron muchas vidas y uno se sorprende cuando ve los tipos de situaciones que pueden darse cuando es tan fácil la perdición como la salvación de las personas. Եվ ինչու էր Թումանյանն այսքան անկոտրում, որովհետև նա մեծ հավատ ուներ հայ ժողովրդի մշակութաստեղծ ուժի եւ նրա պայծառ ապագայի վրա, որ հենց ինքը հայ ժողովուրդը իր ազգային առասպելի մեջ նմանեցրել է մշտաբար կանթեղի, որ սրբազան արագածի վերևից կախված է երկնքի բարձրությունից ու ոչ մի ձեռք չի հասնի նրան, ոչ մի փոթորիկ չի հանգցնի նրան։ ¿Y por qué Tumanyan era tan inquebrantable en sus convicciones? Porque tenía gran fe en la fuerza generadora de cultura del pueblo armenio, ese mismo pueblo que en una de sus leyendas nacionales representaba como una antorcha siempre encendida que está en el cielo, en la cima del sagrado Aracaz, y ninguna mano puede alcanzarla, ninguna tormenta puede apagarla. Մեր օրերում արդիական է Թումանյանի այն միտքը, թե Հայաստանը շատ բժիշկների կարիք ունի, որովհետև շատ են նրա վերքերը։ Եվ կարիք ունի ամեն տեսակ բժիշկների, որովհետև բազմատեսակ են նրա վերքերը։ Բայց եւ Հայաստանը մի որևէ աղետյալ չի, այլ մի բարձր աղետյալ, որ առողջանալով շատ բան ունի տալու մարդկությանն ու աշխարհին։ También en nuestros días es contemporáneo aquel pensamiento de Tumanyan que dice: Armenia tiene necesidad de muchos médicos, porque son muchas sus heridas, y tiene necesidad de toda clase de médicos, porque son variadas sus heridas. Pero Armenia no es ninguna damnificada común, es una damnificada de alto rango, que sanando tiene mucha cosa para darle a la humanidad y al mundo. HayՀայ ժողովուրդը կրկին ապրում է իր ծանր օրերը։ Լեռնային Ղարաբաղի հայությունը ցեղասպանվում է եւ հարկադրված տարհանվում, կտրվում իր պատմական հայրենիքից։ Ավելին, տերությունների պարտադրանքի ներքո նա հրաժարվում է հողից, տնից ու բռնում գաղթականի ճանապարհ։ Եվ սա բնավ էլ նոր չէ։ En estos días el pueblo armenio vuelve a vivir días complicados. Los armenios del Carapaz montañoso están siendo sometidos a un genocidio y están siendo obligados a abandonar sus tierras cortando el lazo con su patria histórica. Y es más, bajo la imposición de las potencias se ven obligados a renunciar a su tierra, a su casa y tomar el camino del migrante. Y esto no es nuevo en absoluto. Ադրբեջանական նկարտումները Լեռնային Ղարաբաղի նկատմամբ դարից ավելի պատմություն ունեն։
1919 թվականին, երբ Ղարաբաղի հերոս հայությունն իր գոյության մարտերն էր մղում, Հովհաննես Թումանյանը նորից ոտքի է կանգնում։ 1919 թվականի հունիսի 22-ին Թիֆլիսի հայոց վանքի մայր եկեղեցու բակում կազմակերպում է բողոքի համահայկական ցույց, որին մասնակցում էին բոլոր հասարակական մշակութային կազմակերպությունները և ամբողջ հայ Թիֆլիսը։ Միտինգի նախագահ Հովհաննես Թումանյանը կարդում է մի բանաձև, որն ընդունվում է միաձայն։ Ի նկատի ունենալով, որ համաշխարհային պատերազմի ընթացքում այն ժամանակ, երբ հայ ժողովրդի վիճակվեց մենակ պաշտպանել Երձնկայից մինչև Խրամ գետը ձգվող հսկայական ֆրոնտը, Ղարաբաղն իր 300,000 հայությամբ, որ կազմում է ամբողջ ազգաբնակչության մոտ 80%-ը, հերոսական կռիվ մղեց տաճկական զորքի դեմ։ Ղարաբաղի այդ հերոսամարտը անվիճելի է դարձնում նրա պատմական և օրգանական կապը մայր երկրի հետ։ Մի կապ, որ ամբողջ Ղարաբաղի հայությունը իր 5 համագումարներում հայտարարել է իբրև ազգաբնակչության ինքնորոշման սրբազան մի կամք, ի նկատի ունենալով, որ Ադրբեջանի ոտնձգությունները անվիճելի հայտարարելու Ղարաբաղը բխում է նրա նվաճողական քաղաքականությունից, որն ներշնչում է Ադրբեջանի, Հայաստանի և Անտանտի թշնամի Տաճկաստանում, որ հայ անզեն գյուղացիների, կանանց և երեխաների մորթոտվելը տաճկական ագենտի և Ադրբեջանի կառավարության ստորությամբ տաճիկների հայաճիճ ոճրագործ քաղաքականության շարունակությունն է և հայության հետ պիտի միասին վրդովի և դաշնակից պետությունների խիղճը։ Միտինգն իր ցասումն ու զայրույթն է հայտնում Ղարաբաղի անզեն կանանց ու երեխաների վերաբերմամբ տեղի ունեցած վանդալիզմի հեղինակներին և իր ողջույնն է ուղարկում Ղարաբաղի հերոս հայությանը այն կռվի համար, որ նա վարում է հանուն մայր երկրի կյանքով ապրելու սրբազան իրավունքին։ Las aspiraciones azerbaiyanas sobre Karabaj montañoso tienen una historia de más de un siglo. En el año 1919, cuando los heroicos armenios de Karabaj llevaban adelante sus combates por la preservación de su existencia, Hovannes Tumanyan volvía a ponerse en pie. El 22 de junio de 1919, en el patio de la catedral del monasterio armenio de Tiflis, organizó una manifestación pan-armenia en la que participaron todas las organizaciones sociales y culturales y toda la armenidad de Tiflis. Hovannes Tumanyan, que presidía la manifestación, leyó una propuesta que fue aceptada por unanimidad. Así como durante la Guerra Mundial, en un momento, el pueblo armenio tuvo que defender solo todo el extenso frente que iba desde Erzincan hasta el río Karam, del mismo modo Karabaj, con sus 300.000 armenios que forman el 80% de la población total, llevó a cabo una lucha heroica contra el ejército turco. Esa heroica epopeya de Karabaj hace indiscutible su lazo histórico y orgánico con la madre tierra. Un lazo que toda la armenidad de Karabaj en sus 5 conferencias declaró como su sagrada voluntad de autodeterminación nacional. Partiendo de ello y teniendo en cuenta la arbitraria declaración de Azerbaiyán de que la cuestión de Karabaj es indiscutible, muestra claramente su política de usurpación que está inspirada por la Turquía, que es enemiga de Armenia y de los aliados. El degollamiento de los campesinos desarmados, las mujeres y los niños armenios es la continuación de la política criminal de exterminio armenio perpetrado por el agente turco por intermedio de la actitud vil del gobierno de Azerbaiyán. Y frente al hecho, deberían rebelarse junto a los armenios también los estados aliados. La manifestación declara su ira y su rabia contra los autores del vandalismo perpetrado contra las mujeres y niños desarmados. Envía su saludo al heroico pueblo armenio de Karabaj por la lucha que lleva a cabo en nombre del sagrado derecho de vivir con la vida de la madre tierra. Եվ իր ելույթի ավարտին Թումանյանն ասում է. Ուստի պահանջում ենք անմիջապես ձերբակալել և դատի հանձնել տեղի ունեցած կոտորածի հեղինակներին, անպայման հեռացնել ամբողջ հայկական Ղարաբաղից Ադրբեջանի իշխանությունը, որին չի ճանաչում և չպիտի ճանաչի հայկական Ղարաբաղը, թույլ տալ հայկական Ղարաբաղին համաձայն ազգաբնակչության անդրդվելի կամքի
կցվելու Հայաստանին եւ եթե այդ կցումը որևէ պատճառով անհնար գտնվի այժմ, Հայկական Ղարաբաղում կազմակերպել դաշնակից պետությունների վարչություն միջև Փարիզի կոնֆերանսի վերջնական վճիռը 1919 թիվ հունիսի 22։ Y en el final de su discurso Tumañán proclamaba: por lo tanto, exigimos arrestar inmediatamente y someter a juicio a los autores de las matanzas llevadas a cabo, alejar sin falta de todo el territorio del Karabaj armenio a la autoridad de Azerbaiyán, a la que no reconoce ni reconocerá el Karabaj armenio. Permitirle al Karabaj armenio, de acuerdo a la voluntad de la población nacional, unirse a Armenia. Y si esa anexión fuera imposible ahora por cualquier causa, organizar en el Karabaj armenio una administración integrada por los países aliados hasta la decisión final de la conferencia de París. Este discurso fue pronunciado el 22 de junio de 1919. Եվ այսօր էլ, չնայած բոլոր մարտահրավերների, որ տարածած են Հայաստանի և Լեռնային Ղարաբաղի առջև, պիտի մնանք անկոտրում և ամուր։ Լի են հավատով, որ հայ ժողովուրդը ինչ բարձր բան կատարել է, միշտ կատարել է, չնայելով նեղ ու դառն ժամանակներին, և սրա մեջ է մեր ցեղի մեծությունն ու կյանքի մեծ դրաման։ Y también hoy, más allá de todos los retos que enfrentan Armenia y Karabaj, permaneceremos inquebrantables y firmes, llenos de fe en que el pueblo armenio, todas las grandes cosas que ha realizado, siempre las ha realizado sin tener en cuenta la amargura y la estrechez de los tiempos. Y en ello está la grandeza de nuestra raza y el gran drama de la vida. Կուզենայի առավել հանգիստ հոգով շնորհավորել բոլորիս Հայաստանի Հանրապետության 32-ամյակի առթիվ և լիարժեք զգալ նրա տոնականությունը։ Ցավոք վերքերը չեն սպիանում, դրանց նորերն են ավելանում, բայց մեր լավատեսությունը ու համատեղ ջանքերը դրանք հաղթահարելու նպաստավոր միջոցներ պիտի լինեն։ Quisiera poder felicitarnos a todos con el corazón más tranquilo, con motivo del 32º aniversario de la República de Armenia, y sentir plenamente la celebración. Pero lamentablemente las heridas no cicatrizan y más se les agregan nuevas heridas. Pero nuestro optimismo y nuestros esfuerzos conjuntos serán medios favorables para poder superarlas. Խորի շնորհակալություն եմ հայտնում բոլոր ներկաներին, միջոցառման նախաձեռնողներին և կազմակերպիչ բոլոր անհատներին և միություններին։ Թող հարատև լինի արարող ամեն մի ժողովրդի անկախ գոյությունը, որ գործում է ի նպաստ մարդկությանն ու աշխարհին, այն ավելի բարի ու խաղաղ դարձնելու համար։ Շնորհակալ եմ։ Agradecimiento a todos los presentes, a los propulsores y organizadores del evento, instituciones e individuos, que sea eterna la existencia independiente de todo pueblo creador en aras de la humanidad y del mundo, para volverlo más bueno y pacífico. Gracias. Agradecemos la locución de la profesora Ani Yeryazarian, quien llegó especialmente desde Armenia. Queremos destacar la presencia en sala del representante nacional, doctor Pedro Yestanian. Queremos recordar que mañana en el Jardín Botánico la Intendencia de Montevideo homenajea a la colectividad, estará presente la intendenta Carolina Cose, están todos invitados, el ingreso es por la avenida Luis Alberto de Herrera. Antes de finalizar y compartir un brindis, queremos informar y desear un buen viaje a nuestro querido arzobispo, líder espiritual de los armenios en Uruguay, Monseñor Hagop Kelenjian, quien en las próximas horas viaja a la República de Armenia, donde se llevará a cabo la bendición de los santos óleos en la Santa Sede de Echmiadzin. Parillanavar Sideli Serpazán, feliz viaje, Monseñor Kelenjian, y como no podía ser de otra manera, en estos momentos donde se necesitan palabras sabias, Serpazán,
Gehantrenk Yergujosk, Meknelen Arach, Tebi Hayastan, Tserjosk Garewone. Apreciado público, representantes diplomáticos, tengo pocas palabras para decir. Estoy emocionado porque justo en aquellos días cuando votaron para declarar la independencia de Armenia, yo estaba ahí. Y te quiero destacar que no fue una gran cosa, una lucha como en 1918, cuando declararon la independencia. Previamente hubo varios enfrentamientos contra las fuerzas que querían someter al pueblo armenio. Esa vez simplemente fue la desintegración de la Unión Soviética. Y los armenios aprovecharon de la situación porque siempre mantuvieron el espíritu de vivir en condiciones independientes. Un poeta romano, muchos siglos atrás, escribía y decía: el río Arax, ese río importante que actualmente separa a Armenia de Turquía, dice: ese río no tolera puentes. Entonces siempre derroca a aquellos los que quieren someterlo. Y por eso siempre los armenios buscaron cualquier oportunidad para independizarse. En 1991, cuando a causa de la desintegración de la Unión Soviética declararon la independencia, después había una recepción. El primer presidente Levon Bedrosian hizo una recepción. Había muchos diplomáticos, mucha gente, y la gente estaba muy alegre, bailaban, se borrachaban también. Mucha gente caía en el piso. Y yo mirando todo eso, me decía: ¿cómo vamos a mantener la independencia? Y los periodistas se acercaban y preguntaban a nosotros qué pensamos. Una señora se acercó a mí y dijo: ¿qué piensas? Y yo dije algunas palabras. Pero la señora dijo: no veo a ti feliz. ¿Por qué estás triste? No, yo dije: triste no estoy, pero estoy preocupado. Porque está bien la independencia. Pero tenemos que pensar también cómo vamos a mantener esta independencia. Y yo, en el correr de esos años, vi muchas cosas positivas que me da un orgullo. Pero pasaron también cosas tristes. Hubo corrupción también. Y por eso, dignamente, para defender la independencia, tenemos que unirnos y no solo económicamente desarrollar el país, sino también culturalmente. Y necesitamos buenos políticos.
que no sean corruptos. Todos juntos, los armenios todos juntos, que vivimos en cualquier rincón del mundo, debemos defender la independencia de nuestro país. El primer pueblo, decimos, cristianos somos. Y dice también un gran poeta, escritor, Lord Byron, que Dios seguramente habló con Adán y Eva en armenio. Así escribió, él mismo aprendió armenio. Entonces, ese es patriotismo también. Defender la cultura armenia y trabajar juntos con todas las naciones del mundo, como dice un poeta armenio, no somos superiores a nadie, pero tampoco somos inferiores, simplemente somos armenios y queremos vivir y queremos vivir. Gracias. Agradecemos al arzobispo, reiteramos el deseo de un buen viaje con seguridad y que sea todo tranquilo y exitoso. Agradecemos a cada uno de ustedes por acompañarnos en este acto, a todos los representantes diplomáticos, nacionales, autoridades. Reiterar que estamos dispuestos a continuar con estos proyectos de acercar la cultura armenia al Uruguay, intercambiar conocimiento, acercar a las partes y obviamente defender el derecho a la vida de nuestro pueblo, porque tenemos derecho a tener derechos. ¡Viva Armenia! ¡Viva Artsaj! ¡Viva Uruguay! Muchas gracias. Pues vamos a compartir un brindis y de alguna forma confraternizar y sociabilizar. Muchas gracias.